Bon dia seguidornan di binticuatro ora punto com. Den fondo boso ta mira e edificio di Ministerio Publico y ta pa un motibo special. Tanto Ministerio Publico como Cuerpo Policial di Aruba ta haciendo un apelacion na pueblo di Aruba. Nan ta en busca di e sospechoso principal di e asesinato cu a tuma lugar djadomingo ultimo unda e mucha homber Rayden Kok di diesshete aña a perde su bida. Pero awe husticia, despues cu ya caba dos di su amigunan cu a compaña e anochi ey a pasa na warda di polis, awe ta en busca di Riangelo Roberto Carmona Alcantara di diesocho aña. Den pueblo e ta conoci como Cookie. Un mucha homber di mas o menos un metro cincuenta y seis, al un tiki mas chikito cu mi asina aki, cu ta e sospechoso principal di di e cu e tiramento fatal di djadomingo. Autoridadnan for di djaluna caba tin informacion rond dje. Pero por a comprende cu e ta buscando cada biaha e ta sconde, moviendo di su lugarnan unda e ta sconde, for di Playa, Dakota, San Nicolas, Back Playa, Savaneta ta wordo menciona, pa cual autoridadnan ta pidi, ta haci un apelacion na pueblo, cualkier informacion cu boso por tin, cualkier informacion cu boso a Scucha di otro hendenan. Tur dato ta ta importante pa nan tira man mas lihe posibel riba Cookie pa asina e investigacion aki por conoce un avance. Na e momentonan informacion entero cu nos ta dispone di dje cu ta cu hipotesis cu nan ta maneha ta cu e anochi aki e mucha homber di diesshete aña a wordo Como ta bisa hala den bou di motibonan falso pa un encuentro cu un mucha muher n'e sitio, nan a loke uit pa yega n'e sitio cu e intencion supuestamente pa un beef cu tin entre un grupo di hoben pa spant'é. Segun ta worde menciona e intencion tabata solamente pa spant'é, pero cu un arma di candela bo no ta bay spanta y el a resulta fatal. E mucha muhé ku a lòke uit tambe tin atenshon di outoridatnan i pa sorpresa nos por a tuma nota ku el a lòk su prinsipal account riba Facebook. Nos no por menshoná e nòmber ten ningun pasobra e mester wòrdu divulgá promé dor di outoridatnan. Pero pa awor aki un apelashon atrobe na. Henter henter pueblo di Aruba ban yuda autoridadnan soluciona e caso aki mas lihe posibel pa tin trankilidad. Nan ta en busca di e mucha homber di diesocho aña conoci como Cookie. Mucha homber color bruin mas o menos, cabey krul. Cualkier informacion yama e tiplijn di polis cu ta cinco biaha uno. Nos a informa akinan directamente for di sede di Ministerio Publico. Mi ta hunto Maritza Maduro, mi ta compaña pa Edward del Orbe hunto cu Benny Lee. Nos ta e prome den noticia.